Көрбүт харахтан ордук үтүө баара биллибэт, истиҥ санааттан ордук ичигэс баара иһиллибэт. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо Саха национальнай көдүрүһүнэрэ компания эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин биһигинниин бииргэ саҕалаабыккытыгар, көрөөччүлэрбитигэр бука баргытыгар махтанабыт. Саҥа үлэ, саҥа үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Бу нэдиэлэ эһиэхэ ханаа хоту аастын, туппуккут тупса турдун, таарыйбыккыт табыллан истин уонна мэлдьи ситиһэр аргыстаах бу нэдиэлэ бу күн эһигини кытта бииргэ баар буоллун. Бүгүн саха народнай суруйааччыта Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгиттэн төрүттээх Сафрон Данилов төрөөбүт күнэ. Итиэннэ бүгүн велосипед күнэ бэлиэтэнэр уонна Россияҕа Норуоттар икки ардыларынааҕы Ньургуһун сибэкки күнэ. Итиэннэ Арассыыйа полиграфиятын күнэ бу күн 2013 сыллаахтан бэлиэтэнэр. Нууччалыы бастакы кинигэ бэчээттэммитин кытта ситимнээх буолар. Оннук. Ото күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт маннык. Дьүшүйдүк болҕойоҥҥут истиҥ уонна көрүҥ эрэ. Күндү көрөөччү, эн олорор нэһилиэккин эбэтэр улууһуҥ аатын суолтатын өйдөбүлүн төһө билэҕиний? Хантан бу аатыланнар ааттаабыттары суолтатын төһө билэҕиний? Билэр буоллаххына, баһаалыста бу нүөмэргэ суруй. 8 94 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ. Оннук, оттон билигин салгыы халлаан туругун кытары билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 14, 15, күнүһүн 2-3 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр 7, 15, күнүһүн 2, 4. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 12, күнүһүн 5, 6. Бүлүү бөлөх улуустарга 12, 13 күнүһүн 3-5 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 9-11, күнүһүн 3-6. Арҕаа улуустарга 12-17, күнүһүн 1-2 градус тымныы. Халыман диир улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 4 градус сылаас этэ уонна 10 градус тымныы, күнүһүн 6 градус тымныы уонна 6 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Дьааҥыга 8-14, күнүһүн 3-6 градус тымныы, хотугулуу арҕаа улуустарга 12-18, күнүһүн 8-14 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 7 чааска 7 градус тымныы этэ, салгын баттаһана 705 2 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн бүгүн дьоллоох Дьокуускай куоракка 1-3 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Сарсыарда билигин туран итии үүттээх чэй иһэ, сарсыардаттан чэйдии олорор дьон баар буоллаххытына, эһиэхэ бука барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Уонна бүгүҥҥү биһиги кэпсэтиибит тематын өссө биирдэ санатабыт. Эн бу төрөөбүт нэһилиэгиҥ, улууһун аатын суолтатын төһө билэҕиний? Билэр буоллаххына, баһаалыста биһиэхэ суруй диэн ыҥырабыт. Салгыы билигин биһиги республика сүрүн сонунугар болҕойобут. Үтүө сарсыарданан сонуну көрөҕүт студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Ууга барбыт дьиэни муниципальнай бас билиигэ биэрбэккэ эрэ компенсация быһыытынан ылбыт дьиэлэригэр быраабы регистрациялыыр сатаммат. Росреестр тустаах докумуону толорорун аккаастаата. Сокуон быһыытынан ыксаллаах быһыы-майгы содулугар киһи олорор кыаҕыттан тахсыбыт дьиэтин уонна тутуу баар учаастагын регион эбэтэр муниципалитет бас билиитигэр биэрбит эрэ түгэнигэр судаарыстыбаттан социальнай көмөнү ылар. Ити эрээри кэккэ региоҥҥа итинник дуогабары түһэрсибэттэр, холобур 2019 сүрбэ сылларга Уһук Илин уокурукка халлааҥҥа оҕустарбыт ыал 1239 дьиэтигэр өйөбүлгэ тиксибит. Мантан 419 эрэ тутуу муниципальнай бас билиигэ бэриллибит. Дьокуускайга World Skills сүүмэрдиир түһүмэхтэрэ саҕаланна. Санатан эттэххэ, Саха сирин хамаандата уопсайа 90 көрүҥҥэ күрэхтэһэр. Кыайыылаахтар от ыйыгар Башкортостаҥҥа тохсус төгүлүн ыытыллар национальнай чемпионакка кыттар чиэскэ тиксиэхтэрэ. Дьокуускай оскуолаларыгар кибер-волонтердар үлэлээн эрэллэр. Оҕо айымньытын дыбарыаһын бырайыага быйыл грант уонна өйөбүл ылла. Бэлиэтээн эттэххэ, ааспыт сыл бу программанан оскуола оҕолоро онлайн үөрэҕи ааспыттара. Кинилэртэн сүрбэ бастыҥнара бу нэдиэлэҕэ аны бэйэлэрэ дьарык тэрийиэхтэрэ. Ол курдук бу күрэххэ кыайаммыт биһиги оҕолору интернет ситимигэр хайдах сөпкө интернет ситиминэн туһанарга үөрэтэбит. Сүүрбэ оҕону хабаммыт, кинилэр үөрэх ааһа сылдьаллар. Биһиги былааммытыгар пока биэс оскуола бар. Биэс оскуолаҕа бараммыт оҕолору үөрэтиэхтээхпит. Дворец үөрэнээччилэригэр эмиэ үөрэх ыытыллыбыта. Дьокуускайга үс күн устата республикаҕа доруобуйа сылыгар туһуламмыт волейбол турнирыгар күрэхтэһии буолла. Тэрээһини 1981-99 сылларга Саха СССР оскуолатын бүтэрбит выпускниктар иилээн-саҕалаан тэрийдилэр. Волейбол кыайыы биир сыла спорт дыбарыһыгар барда, онтон холобур Юность стадиоҥҥа субуота күн турнир үөрүүлээх арыллыыта буолбута. Бэлиэ түгэҥҥэ туһаайан кыттааччылар саха сомоҕон күүтүн туруорбуттара. Ол эбэтэр үөһэттэн көрдөххө, Саха сирин былааҕын санатар курдук. Халлаан күөх, үрүҥ, кыһыл уонна от күөх дьүһүннээх таҥаһы кэтэн выпускниктар үҥкүүлээбиттэрэ. Маныаха быйылгы волейбол күрэҕин 1987 сыллаахха оскуоланы бүтэрбиттэр тэрийдилэр. Онтон да салгыы араас күрэхтэр, акциялар күргүөмнээхтик барыахтара диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Былырыыҥҥыттан биһи хаҕындыы мустан эрэ сообщество диэн. Ол эрээри холур аҕуһун үстэринэн аҕуһун биэстэринэн атын выпустарналар баха бэйэлэрин өттүлэриттэн сүрдээх күүскэ үлэни ыыппыттара, ыыта да тураллар булахтара. Оттон бу сообщество тэриллэн баран бу биһи аан бастакы тэрээһиммит. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Биһиги көрөөччүлэрбит хайыы-үйэ суруйаллар. Дорооболоруҥ мин төрөөбүт дойдум Горнай үрдүк сиргэ турар буолан оннук ааттаммыт Бэрдьигэстээх диэн Бэрдьигэс диэнтэн тахсар саҥа үүнэн эрэр бэһи оннук ааттыыллар диэн биһиги көрөөччүбүт санаатын суруйар. Ити курдук эһиги эмиэ дойдугут, улуускут аатын, суолтатын билэр буолаххытына суруйан иһиҥ, республикаҕа биһиги бүтүннүү иһиллэригэр ааҕан иһитиннэриэхпит. Себото бүгүҥҥү күҥҥэ бүгүн санатыахпыт этэ, бүгүн муус устар 19 күн. Онто бүгүҥҥү күҥҥэ гороскоп тугу кэпсиирий, ону көрүөххэ. Хой бэлиэлэргэ саҥа нэдиэлэ эйиэхэ кэрэни түстүөҕэ. Үлэҕэ табыллыаҥ, кэллиэгэлэргин кытта биир-биэс тыла суох уопсай тылы булуоҥ. Таптал чааһыгар үчүгэй уларыйыы тахсар чинчилээх. Оҕустар, үлэҕэр уларыйыы-тэлэрийии баар, үп-харчы өттүгэр эппиэтинэстээх буол. Дьылабый кэпсэтиини былааннаама, салалтаҥ айаҥҥа ыытаары гыннаҕына аккаастаныма диэн сүбэлииллэр. Игирэлэр, бэйэҕин бырастыы гынарга үөрэн. Киһи барыта сыыһар, онон бэйэҕин аһары буруйданыма. Саамай сүрүнэ сөптөөх быһаарыныыны ылынан, инниҥ хоту баран ис. Рак билэлээхтэргэ кыһалҕаны чугас дьоҥҥун, доҕотторгун, кэллиэгэлэргин кытта үллэстэргин кыбыстыма. Бу күннэргэ харчыга ыктарыаҥ, иэскэ киириэххин сөп. Санааҕын бэйэҕэр тута сылдьыма, тапталлааххар барытын кэпсээ. Хахай, эппиэтинэһи ылынан, өйдөөн, боччумнаах соҕустук сылдьарыҥ наада. Майгыҥ түргэнник уларыйар, биирдэ үөрэҕин, биирдэ кыйаханан тураҕын. Элбэх киһи эйгэтиттэн саллар. Кыыс бэлэлээхтэргэ хайдах бааргынан сырыт, үрдүктүк тутта сатаама. Үлэҕэр тобуллаҕас толкуйдаах буол, эйигиттэн салалтаҥ ону ирдиир. Билигин эн тас көстүүгүнэн Былааһылаҕын, эйигин сөбүлүү көрөөччүлэр бааллар. Ыйааһын бэлэлээхтэргэ олус кэлиэххин-барыаххын баҕараҕын, иллэҥ кэмҥэр даачаҕа, айылҕаҕа сырыт диэн сулустар сүбэлииллэр. Карьера туһуттан эйигин таҥнарыахтарын сөп, харчыгын харыстаа, доруобуйаҕын көрүн уонна үчүгэй настырыанньалаах буол. Скорпион бэлэлээхтэргэ дьиэ салгына тупсарыгар үлэлиэххин наада, дьиэлээхтэргин кытта сыһыан мөлтөөбүт, бу күннэргэ үлэҕэ улахан ситиһии суох. Харчы тардар дьоҕургун сайыннарыаҥ, дьыалаҕар куолугар бэрээдэктэниэҥ. Охчут бэлэлээхтэргэ хобу-сиби тарҕатыма, хобу-сиби тарҕатыма, итэҕэстэргин ырытыма, кими да албыннаама, аны тылгыттан хаптаран айдаан үөскүөн сөп. Холостуойдары соһуччу билсии-көрсүү күүтэр. Чубуку бэлэлээхтэргэ өрүү үчүгэйи эрэ санаа, чугас дьонуҥ кыһалҕаламмыттар, кинилэргэ көмөлөс. Ис санааҕын бэйэҕэр тутума, хайаан да аһаҕастык кэпсэт. Күрүлгэн, бэйэҕин сайыннараргар олус таһаарыылаах күн, эбии үөрэх курстарыгар сылдьан бэйэҕин сайыннар. Доруобуйаҥ мөлтөөбүт, көрдөрүнүөххүн наада, минньигэһи сиргин аччатар бириэмэ уолдьаспыт. Балыктар, дьоҥҥо махтана үөрэн, Эн тускар дьон кыһалларын буолуохтааҕын курдук ылыныма, атыттарга эмиэ көмөлөһө сатаа. Террористары улахан ситиһии күүтэр, атын эппиэтинэстээх дуоһунастаныахтарын сөп. Сулустарбыт сүбэлэрэ ити курдук бу күҥҥүт ситиһиилээх буоллун күндү истээччилэрбит туппуккут тупса турдун таарыйбыккыт табыллан истин. Anta билигин тэттик хонуннар. Фотограф Алексей Васильев норуоттар икки ардыларынааҕы WordPress фото-конкурска кыайда. Хаарскаҕа Семен уонна Степан игирэ уолаттар Бэйбирэкээн киинэҕэ уһулла сылдьар түспүт хаарскаларын көрөбүт. Алексей түһэриитэ Саха Вуд диэн ааттанар. Бу сахалыы киинэлэргэ ананан түһэрбит хаартыскалара. Алексей үлэлэрин бу биһиги көрөбүт. Тикси бөһүөлэгэр Российский Север Арктики туристическай кластер тэрийиитин чэрчитинэн хас эмэ түмэл дьиэтин саҥардыахтара. Дьону көрсөр киини гостиница комплексын тутуохтара. Кластер сиригэр эбэҥкилэр дыбарыастарын тутуохтара, аан 12 сөмөлүөт дьардьаматын туһунан туһанан ресторан оҥоруохтара. Маны таһынан Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар Арассыыйа, Америка бииргэ үлэлэһиилэрин музейын хөргүтүөхтэрэ. Кластер тутуутугар 370 мөлүйүөн үп ирдэнэр, мантан аҥарын федеральнай үп уйунара сабаҕаланар. Боксер Василий Егоров муус устар 19 сүрбэ төрдүс күннэригэр Санкт-Петербург губернаторын Кубога диэн норуоттар ардыларынааҕы турнирга кытты. Манна 15 дойду спортсмена кыттыыны ылыа. Куба, Казахстан, Узбекистан, онтон да атын дойдулар боксердара кэлиэхтэрэ. Василий Егоров 52 киилэҕэ диэри ыйааһыннарга киирсиэ. Спортсмен билигин сборга дьарыктанар. Санкт-Петербурдааҕы күрэхтэһии Олимпиада иннинээҕи квалификационнай европейскай турнирга тургутуу буолуоҕа. Аватар киинэ эмиэ рекорд олохтоото. Ол курдук Кытайга Хостон киинэни көрдөрөллөрүгэр бастакы күнүгэр 8,5 миллиард сууманы хомуйда. Аан дойду үрдүнэн саамай элбэх кассовай сбордаах киинэ аатын ылла. Онтон бу Аватар киинэ иккис чааһа 2022 сылга тахсыа диэн киинэ режиссера Джеймс Кэмерон иһитиннэрдэ. Соннорбут ити курдуктар эһиги биһиги биһиэхэ эмиэ сонноргутун ыытыахтан сөп уонна тон утро НВК диэн инстаграмҥа эмиэ араас сонуннары биһи эһиэхэ таһаарабыт. Онуттан онно күрэх челлендж биллэрбиппит сөп. Ону биһиги бу биэрэбит устата эһиэхэ быһаарыахпыт. Онтон билигин эти хааны уһугуннарар зарядкаҕа болҕойуҥ. Үтүө сарданнан күндү көрөөччүлэр, билигин сарсыардааҥҥы эти-хааны уһугуннарар кылгас эрчиллиини көрдөрүү. Аан бастаан хаҥа сарсыарда утуйан туран баран тыыллаҥнаан быччыҥнары уһугуннарыахха наада. Холобура бу биир хаамый боростой упражнение Уонна тыллаҥнааһын биир, икки, үс, түөрт, биир өттүгэр оҥоробут, биир, икки, үс, түөрт. Аныгыскы упражнение ойоҕоспутугар оҥоробут, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Өссө биир упражнение иккилиибитин үөһэ уунабыт, үөһэ уунабыт, тыллаҥныыбыт и уонна круговой движениелары оҥоробут. Биир, икки, үс. Биир өттүгэр эмиэ. Биир, икки, үс. Ол кэнниттэн атахпытын киэҥ оҕус тугурабыт уонна наклону оҥоробут. Иннин диэки биир, икки, үс. Хаҥас өттүгэр биир, икки, үс. Уҥа өттүгэр биир, икки, үс. Ол кэнниттэн аныгыскы упражнениебыт Хаҥас атахпытын иннигэр уурабыт уонна иккилиибитин тобукпутугар ууран баран хачайдыыбыт. Бу маны ойоҕоттон көрдөххө маннык буолар. Биир, икки, үс, түөрт. Оннук же биир өттүгэр оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт. Бу маннык же туран бу упражнениены Бу маннык халҕыы оҥоруохха кырдык уустук устугурдан биэрэбит. Эмиэ растяжка. Биир өттүгэр эмиэ итинник же. Бу маннык кылгас. хамсаныыларынан сарсыарда аайы эккинин уһугуннаран чэгиэн буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Ити курдук сарсыардаттан эккитин хааҥҥытын эрчийиҥ, илиилэргитин элбийэн, моонньугутун хамсатан, хадыр киһи сарсыардаттан илиитин атаҕын хамнаттаҕына киһи чэбдик үчүгдүк уһуктар диэн этэллэр дии. Уонна кыһын турбакка хаалар түгэҥҥэр холобур били будильник иин тыаһыр дии. Хатаан турбатаххына киһи кулгааҕын имэрийэн биэриэхтээх диэн этэллэр. Оччоҕуна киһи үчүгэйдик чэбдиктик уһуктар. Онута аа-дьуо хамсаныахха наада хасса да эмискэ били күүстээх хамсаныы оҥордоххуна эмиэ дьикти буолуон сөп, ол иһин аа-дьуо кыратык. Атын иһин биир били бэйэҕин хонтуруоллааҥҥын көрөн истэн. Бэйэҥ доруобуйаҕын көрүнэҥҥин. Манна буоллаҕына биһиэхэ илдьиттэр бааллар. Бу бэйэлэрин улуустарын, нэһилиэктэрин туһунан биһиги көрөөччүлэрбит санааларын ыыталлар. Дорооболоруҥ Эдьигээн эбэҥки тылыттан «Житель низовья реки» эбэтэр «Лена эбэ аллараа сүүрүгүн дьоно» диэн ааттыыллар диэн суруйаллар. Дорооболору мин Бүлүү Хампатыттан суруйабын. Хампа диэн ырыаҕа, кэпсээҥҥэ суруллар. Онон үүнүүлээх күөх сир диэн өйдөнөр айылҕаны кытта ситимнээх диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Манна олус элбэх төрөөбүт күннээхтэри эҕэрдэлииллэр эбит. Бүгүн муус устар 19 күнүгэр төрөөбүт күннээхтэри биһиги саҥа күн бу айар холбоһугун аатыттан эһиэхэ истинник эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эһиги бу кэпсэтиигэ эмиэ кыттыһын диэн ыҥырабыт. Кэпсиибитин тематын ханатыахха. Эн төрөөбүт дойдуҥ, нэһилиэгиҥ улууһун аатын суолтатын төһө билэҕиний? Билэр буоллаххына, баһаалыста суруй диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр өссө биирдэ санатабыт. Аны туран, күндү хаһаайкалар, күн ахсын оттон миин кытары сөбүлэһэр буолуохтааххыт, толкуйдуур толкуйгут бүгүн тугас тыыбытый, туох уратын астаан дьиэ кэргэммитин үөрдэбитий диир буолуохтааххыт. Онуоха эһиэхэ дьэ миини уратытык хайдах астыыллар эбитий ону Амтан рубрикабытыттан көрүөххэ, билиэххэ. Үтүө сарсыарданан мин Николаев Саша иммин. Эһиэхэ бүгүн испанскай кухняттан Бенедикт хымыттаах гаспачо миин буһаран көрдөрүөм. Миимитигэр наада помидор, лук, оҕурсу, сладкай перец, чеснок, килиэп. Онно Бенедиктпитигэр биир хымыт наада. Биһиэхэ бастакынан наада помидор. Куһуоктарынан быһабыт. Ол кэннэ луукпутун ылабыт. Эмиэ кытта куһуоктарынан быһабыт. Мин кыһыл луугу туттабын, кини амтана ньулуун, ол иһин мииҥҥэ быдан бассаар. Ол кэннэ оҕурсубутун куһуоктарынан быһабыт эмиэ. Перец. Чеснокпутун ылабыт. Чесногу олох быып патахайкыныахпытын наада. Билигин маны барытын блендергэ улам баран мэһэйэн кэбиһэбит. Хайаан даҕаны тууһуубут. Килиэп хайаан даҕаны кутуллар. Килиэп ити для густоты буолбатах, кини мин текстуратын биир гынар. Билигин бэдиник хымыппытын оҥоробут, уубун эрдэттэн оргуппутум, туустаах, уксустаах уу. Оннук эргэ дьорууга хымыппытын ортотугар угабыт. Маҕана араҥаһын бүрүйүөт дылы буһарабыт. Ол кэттэн бүрүйбүтүн кэттэн тымныы уга ылан угабыт. Тымныы уу ити буһарар процеһын тохтотор. Бу уута мииммитигэр сүүрэн хаалбатын гына куурдабыт. Мииммитин тэрэкэбитигэр кутабыт. Мыппытын үрдүгэр уурабыт. Мииммит турган баайтык бэлэм буолла. Кэрэ аҥардар эр дьоҥҥутун күндүлүөххүтүн баҕар буоллаххытына маннык миини буһарыаххытын сөп. Минньигэстик аһаан. Наһаа үчүгэй миин буолбут. Эһиги эмиэ хайаан даҕаны астаарын уонна боруобалаарын. Илдьиттэр кэлэллэр, мин Кыыллаах арыыга Өлүөхүмэ улууһугар төрөөбүтүм. Кыыллаах диэн былыр наһаа элбэх кыыллардаах арыы эбит. Өлүөхүмэ диэн Олоохуна диэн өрүстэн тахсар диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Ити курдук оттон эһиги илдьиттэргитин ыыта тураарыҥ, оттон билигин биһиги ыалдьыппытыгар киирэбит. Сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэлэрэ, ынахха, сылгыга, сүөһүгэ уонна дьэ кыстыгы хайдах туораан эрэбитий? Бу туһунан биһиги билээри Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кыылга-сүөлгэ, племенной кэтэбилгэ, кооперацияҕа уонна дьоҕус хаһаайыстыбаларга департамент салайааччытын Артем Александровы ыҥырдыбыт. Артем Александрович, үтүө сарда. Үтүө сарданан. Чэ, бастаан кыстыктан хаҕаллыхха. Чэ, кыстыгы хайдах туораан эрэбит? Кыстык бүтүө балтараа ый барды даҕаны. Онтон чэпчэки кыстык тыа хаһаайыстыбатын министерствотын историятыгар хаһан да буолбатаҕа. Кыстык хаһан баҕара күчүмэйдэрдээх уонна айылҕа көстүүтүгэр олоҕуран араас ыарахаттары көрсөбүт биһиги. Бу хаар түстэ сүөһү хотоҥҥо киирдэ даҕаны, иһит тоҥно даҕаны оттон кыстык хаҕаламмытынан биллэрэллэр уонна оттон биһиги кыстыгы туоруур, этэҥҥэ туоруур сыаллаах хоруктаах оперативный штаб тэриллэн тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан үлэтин аҕалыыр. Ол чэрчитинэн улуустарга оперативный штабтар тэриллэллэр, нэһилиэктэргэ оперативный штабтар тэриллэллэр. Онон бу этэҥҥэ туоруур сыаллаах хоруктаах үлэлэр хаҕалананнар күн бүгүн оттон кыстык орто хаамылаах диэххэ наада. Бу ол гынан баран кэнники күннэргэ хаар түһүүтэ уонна тоҥоруута бу ылгыга күчүмэйдэр үөскэтэр. Оттон ас-үөл хаппааһы бүгүҥҥү күҥҥэ анализ көрдөрөрүнэн бар диэххэ наада. Онон биһиги этэҥҥэ бу хаһайыттар көрүүлэринэн, истиилэринэн уонна эппиэтинэстэринэн этэҥҥэ туруохпут диэммит сабаҕалыыбыт. Оттон сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турар? Сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ бу сыл Саҥа дьыл бүппүтүн кэннэ оперативный штаб олунньуйга тыа хаһаайыстыбатын министерствотынан 11 нүөмэрдээх 11 чыһылатыгар олунньуй 11 чыһылатыгар 101 нүөмэрдээх бирикээһинэн бигэргэнэн турар оперативный штаб. Ол чэрчитинэн оройуоннарга оперативный штабтар тэриллэннэр, ити эппитим же курдук нэһилиэктэргэ оперативный штабтар тэриллэннэр үлэни саҕалаабыттара. Бүгүҥҥү күҥҥэ уопсайа 14 оройуоҥҥа, 44 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа үлэ барда. 91 объект, ол эбэтэр бу кылгас кэмҥэ үһүһүн уонна сылгыны үрдүк ирдэргэ куоттарар объектар чопчуланнылар уонна бу инвентаризация баран бэрэбиэркэни аастылар. 358 ол иһигэр тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччылара, тэрилтэ салайааччылара, тыа хаһаайыстыба специалистара, оперативный штаб чилиэттэрэ уонна бу улахан бааһынай хаһаайыстыба салайааччылара үөрэҕэ бардылар. Уопсайа республика үрдүнэн 15 оройуоҥҥа, ону таһынан Дьокуускай куоракка үлэ барар. Бу халаан уутугар хабыллар улуустар уонна куорат ыһынтырдара диэн ааҕыллар. Республика үрдүнэн бу халаан кэлэр түгэнигэр уопсайа 35-36 тыһыынча хороҕор муста уонна 33 тыһыынча сылгы сыспа иһэллээх куоттарара былааннанар. Ол эбэтэр икки өттүттэн үөһүгэ даҕаны уонна сылгыга даҕаны үрбэлии бырыһан уопсай ахсаантан буолар. Оннотон бүгүҥҥү күҥҥэ Хаҥалас улууһа уонна Дьокуускай куорат хаалла. Үлэ бара, үлэ бара турар. Механа барытын бу халаан быйылгы халаан уута сабаҕалааһынынан үрдүк буолуо дииллэр, онон эппиэтинэстээх буолар ирдэнэр. Чуолаан ханнык улуустары кытаарыйа? Бу Томпо, Хаҥалас, Өлүөхүмэ, Орто Халыма, Дьокуускай куорат, Амма, Таатта, Чурапчы курдук оннотон элбэх бити 15 улуус аттаабытын курдук. Оннотон үрдүк бэлэмнээхтэрин уонна били оперативный штаб чилиэттэр уларыйбатахтарын оперативный сыһыаны бу Томпо оройуона, Өлүөхүмэ курдук оройуоннар Дьокуускай куорат бэлэмнээҕин көрдөрдө итиннэ. Эһиги билэҕит бу былырыын буолбут халааҥҥа Дьокуускай куоракка бу тула өттүнэн уу киирэн, бу ГРЭС өттүнэн уу киирэн эмиэ кутталлары үөскэтэ сылдьыбытын, оттон оперативно хамсанаммыт биһиги бу күчүмэйдэр туораабыппыт диэххэ наада. Биһиги көрөөччүлэрбит манна ыйытыыларын ыйыталлар. Сайыҥҥы баһаарга оттору майбыт хаһаайыстыбаларга туох көмө оҥоһуллунна диэҥҥэ хоруйдуоххун сөп? Бу 2 тыһыынчаттан тахса кэриҥэ от умайбыта илин эҥэргэ баһаарда тураннар бу күһүҥҥэ ровно кыстык күптэниэҕиннинэн оттон ити хаһаайыстыбаларга барыларыгар от атыылаһыытыгар уонна тиийитигэр таһыытыгар көмө, өттөөх көмө бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан республика правительствотын таһымыттан оҥоһуллан тураллар. Артем Александрович бу сырда кэлэн биһиги ыалдьыттаабыккар биһиги махтанабыт. Күндү көрөөччүлэргит ыйытыыларгыт болҕомтоҕут иһин эһиэхэ бука баргытыгар эмиэ махтал буоллун. Себото билигин быйылгы сыл Чурапчы улууһугар араас хайысхаҕа үгүс элбэх ситиһиилэрдээхтик саҕаланна. Ол курдук өрөспүүбүлүкэ, Россия, бэл диэтэр аан дойду таһымнаах күрэхтэргэ кыттан үрдүк ситиһиилээх кэллилэр. Быйылгы сыл Чурапчы улууһугар араас хайысхаҕа үгүс ситиһиилэрдээх саҕаланна. Ол курдук Россияҕа Алина Готовцева буулдьанан ытыыга бастакы миэстэ, традиционнай оҕонон ытыыга Чурапчы хамаандата республикаҕа бастакы миэстэни ылары ситистилэр. Олохтоох уус Василий Попов Бааха уус международнай уустар күрэхтэригэр эмиэ бастакы миэстэни ылла. Онтон да атын үрдүк ситиһии үгүс. Манан сиэттэрэн үрдүк ситиһиилэрдээхтэри улуус салалтатыгар чиэстээтилэр. Бу сыл хайтары биһиэхэ наһаа үрдүк ситиһиилэртэн саҕаланна. Ол иһин буоллаҕына улуус салалтата мантан үөрэр, астынар, дьоммут-сэргэбит даҕаны наһаа өрө күүрэн үлэлии хамнаһа саҕалаатылар. Бу буолла биллэн туран сыала-соруга диэн буолар, дьоммутун инникитин үлэҕэ-хамнаска күүрдэргэ, уонна саамай главное оттон Горнайга тиийэн Манчаары оонньуутугар үрдүк ситиһиини көрдөрөллөрүгэр. Хас биирдии ситиһии элбэх дьаныардаах үлэттэн кэлэр. Болтоҕо нэһилиэгин Максимовтар дьиэ кэргэн биэс уол оҕо амарах аҕата Геннадий Максимов уол оҕону үлэнэн, бэйэ холобурунан иитэр. Ол курдук быйылгы республикатааҕы бастыҥ аҕа 2021 күрэххэ бастакы миэстэни ыллылар. Оҕону бэйэлэрин уолаттар тугу холобура баҕаралларынан, онно табатайынан үлэҕэ тэҥҥэ дьиэ ханаада основной бириэмэни кинилэри кыттары атаарыы ханаада хаһаайыстыба барытын үлэлииллэр барытын туохха от от мас үлэтигэр бары тутуу буоллун тэҥҥэ дьиэ сылдьан тылгыһар араастааһына буоллун барыта кыраттан дьиэ иһиттэн хаалаан атын тэҥҥэ үлэлиибит үлэлииллэр. Улууска спорт, культура эрэ өттүгэр буолбакка, үлэҕэ-хамнаска үрдүк ситиһиилэр бааллар. Ол курдук, нэһилиэктэр бары 100% оптоволокноҕа холбонон, ону тэҥэ госсололоохтору электроннай докумуоннааһыҥҥа көһөрөннөр, улууска «Цифровая звезда Якутии» диэн номинацияны туттардылар. Бу биһиги 17 нэһилиэкпитин барытын оптоволокноҕа киллэрбиппит. Онно сибээс министрин солбуйааччыта тахха сылдьан биһи улууспутугар миэхэ «Цифровая звезда Якутии» диэн номинация туттарбыта. Ол онтон наһаа соһуйбутум даҕаны, үөрбүтүм даҕаны. Ол иһин дьэ билигин барыта кыайыылар кэлэ турдуннар диэмин бу дьоммутугар алгыс курдук оҥоробут. Бу курдук хас биирдии кыайыы, ситиһии маннык үлэһит, дьаныардаах дьонтон тутуллар буолан, улуус күннэтэ үрдүккэ сайдар, үүнэр. Ньургуяна Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саҥа күн, Чурапчы. Киэҥ Сахабыт сирин бука бары олохтоохторугар өссө төгүл үтүө сарсыарданан эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, дойдуларын, улуустарын, нэһилиэктэрин олус таптыылларын биллэрэллэр, ахтабыт диэн хоруйаллар. Уонна маныаха үтүө сарсыарда Кэбээйи улууһун уруккута Орто Бүлүү, Лүүчүн диэн нэһилиэктэрин аата былыргы архыыптар кэпсииллэринэн киисчиттэр, лучники диэн сурукка киирбиттэр. Дьаһаах хомуйалларыгар сымнаҕас көмүһү кииһинэн төлөтөллөр эбит. Лучники, лучинцы диэн диэн манна суруйаллар. Дүллүкү Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэ эбэҥки тылыттан тылбааһа ортоку диэн биһи көрөөччүбүт суруйар. Дорооболоруҥ Майа Һэлиэнньэтэ Майа алааһыгар баар, ол иһин Майа диэн ааттаабыттар диэн бу маннаттан бэйэлэрин санааларын үллэстэллэр. Ити курдук манна олус элбэх дойдубут күөрэлээх, ону былыр барыта күөлээх, күөллээх этэ, ол иһин күөрэлээх диэн Горнай күөрэлээх диэн бара манна араас элбэх манна ньургуһун сибэккилэри ыыталлар. Бүгүн ньургуһун күнүнэн ыытааччылары эҕэрдэлиибит дииллэр. Манна ньургуһуну көрдөрөбүт да. Ньургуһун эмиэ оттон саха сиригэр араас араастаах буолаллар дии. Холобура, Э, бу Сунтаар ньургуһун эҥэр буолбатах эбит. Бу дьиэлэрин таһыгар, аха, бу түннүктэрин таһыгар олордоллорун билэ Холобура, ньургуһуҥҥа майгынныыр сибэккини түһэрэн ыыппыттар. Куорат эҥэр саархай дии, онтон холобура Бүлүү бөлөх диэки фиолетовай этэ дии. Өлүөхүмэ диэки эмиэ фиолетовай өҥнөөх быһылаах этэ. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит отто бүгүн биһи каналбытыгар киэһэ 9 аҥаар чааска Сэһэн сирэ диэн биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Отто бу биэриигэ туох көстөрүй диир буолаххытына олус интэриэһинэй ыалдьыт кэлэр. Тыйыс условиялаах сиргэ сылаас муосталаах, ылаас туалеттаах, итии уулаах дьиэҕэ олорор санаа дэлэлээх буолуо дуо? Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ тымныыны чинчийэр полигон оҥостон атомнай станцияны уонна барыыстаах энергияны нэһилиэктэргэ киллэрэн, дьон олоҕун уларытарга үлэлэһэр учуонай, байыаннай, инженер, общественник Анатолий Чемчоев ыалдьыттыыр аан дойду учуонайдарын кытта сибээстэһэн, бэйэ холобурунан, ыарахан ыарыыны утарсан, бу ойдом тыаҕа олохсуйан саха ынаҕын иитэн олорор патриот, энтузиаст анаарыытын бу бэйэтин ураты санааларын көрөргүтүн олох көтүтүмэҥ. Бүгүн киэһэ биһи ханаалбытыгар 9 аҥаар чааска. Хахан аҕа аһыыр аһа атын ынахтартааҕар ото туспа эбит. Бэйэтэ туох баар били биологическай институт курдук. Инньэ гынан хайдах били экология боҕо адьана турар буоллаҕына. Ракеталар көтөллө ааһаллар иҥиннииллэр, олор ону маны быраҕаллар иҥиннииллэр, ол аайы кини үчүгэй даҕаны оту иһиэтэ да от оту куһаҕан, оччоҕуна кини баран атын тугу эрэ иһиэн, онтун эмтэнэр. Онтон туран арай үс хонон баран эмиэ ракета көтөн ааспыта эбитэ дуу, туох тыа эбитэ эмиэ туох эрэ буолан били хиир ото дьааттаах буолан хаалбыт буолар. Эмиэ баран отой атын иһиир. Ол курдук кини харыйа лабаатыттан ылан икки-үс эрэ маннык тугу иһиир инньэни. Баран чоҥочок эмэҕиттэн быытыкааны ылан иһиир. Баран тиит хубатын буота тиит били хатырыгын иһиир. Хайдах хубатыгар тиийэр кыаҕа суох буо. Быытыкааны иһиир. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, бу республика күнүн көрсө биһиги челлендж биллэрэбит. Биһиги редакция. Саҥа күн редакция эһиэхэ челлендж биллэрэр. Онуоха эһиги хайдах гынабыт диирэй буолаххытына күндү көрөөччүлэрбит. Бу ырыа тылын автора Иннокентий Павлов Горнай улууһугар учуталлаабыта. Онтон мелодист Алексей Васильев дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэр Киэһээҥҥи Бүлүү, Таптыыбын Сахам сирин уонна да атын ырыалары айбыта. Кини ырыаларын Чороон ансаамбыл сөбүлээн толорбута. Бу Таптыыбын Сахам сирин ырыа сүүрбэһис үйэ биир бастыҥ ырыатынан буолар. Ол ырыаныттан эһиэхэ санатар эп буоллаххына хайдах гынабытый диэн эһиги оттон биирдиилээн даҕаны, хуорунан даҕаны ыллаан ыытыаххытын сөп өйдүүгүт. Били хайыһар диэн бука бары челленджка биһи көрөөччүлэрбит наһаа көхтөөхтүк кыттыбыттара. Оттон билигин эһиги Таптыыбын Сахам сирин диэн ырыаны бу республика күнүн көрсө устан ыытыаххытын наада биһиги электроннай почтабытыгар, биһиги экраммытыгар билигин көстүөҕэ. Утро НВК собачка mail.ru сиһили информация биһиги инстаграммытыгар эмиэ баар. Утро НВК саха диэҥҥэ инстаграмҥа көрдөххүтүнэ барыта информация баар. Бу ырыаны тахаханатар эйпола хаманнык таптыыбын кылгас сайыннаах тыйыс төрөбүт дойдубун бары билэҕит дии били кымыс үүт сүөгэй быйаҥнаах Күөх сирэм саамал уйгутун бу ырыанаттан ыллаан ыттаххытына эһиги күөх экраҥҥа көстүөххүт. Кытаатыҥ, кытарчы көрүҥ уонна биһиги челленджпытыгар көхтөөхтүк кыттыҥ. Телефоҥҥутун һытыары тутуохтааххыт, хайаан даҕаны уонна биһиги хаачыстыбатын эмиэ көрөбүт, онон кыһаллаҥыт сүрдээх үчүгдүк ыытын. Ырыа тылын биһиги эмиэ бу Инстаграмҥа Утро НВК диэн аккауммутугар сториска таһаарбыппыт. Оннук. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы баран иһэбит, биһиэхэ олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Бүгүҥҥү бу күҥҥэ биһиги темабыт маннык этэ. Эн төрөөбүт дойдуҥ аатын суолтатын төһө билэҕиний диэн үчүгэй токуйдаан көрөр күндү көрөөччү. Бу олороҕун олороҕун уонна эн төрөөбүт дойдуҥ аатын суолтатын төһө билэҕиний? Маныаха манна суруйан ыыталлар. Сөп, Болугур диэн Болугур Буххаат диэн өбүгэбит киһи аатынан ааттаабыттара диэн этэллэр. Салгыы буоллаҕына манна эҕэрдэлэр кэлэллэр. Эмиэ хаҥас эмиэ эҕэрдэлэр эбит. Биһиги Тулагина Килдямсы куорат таттынааҕы дэриэбинэ киэҥ купон өрүс хочотугар турар дэриэбинэ тула киллэм диэн тылтан турар диэн бу биһиэхэ тулагылар суруйан ыыталлар. Дьэ ити курдук оттон эһиги билэр буоллаххытына эмиэ санааларгытын, этиилэргитин суруйаҥҥыт ыытыҥ. Өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонун салгыы биһиги көрүөххэ бары. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Бүгүҥҥэттэн Дьокуускай аллара бэстэх хайысханан өрүс суола сабыллыаҕа. Бу туһунан транспорт уонна суол-иис хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Санатан эттэххэ, муус устар 15 күнүттэн Хатас, Павловскай, Хангалас, Суотту, Уус Майа, Элдьикээн хайысхаларынан айан-сырыы тохтотуллубута. Оттон Дьокуускайтан аллара Бэстээх тимир суол вокзалыгар диэри салгын сыттыктаах суудуналар дьону таһыахтара. Бу туһунан Саха сирин тимир суоллара пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Суудуналар куорат 202 түөлбэтиттэн араҕыахтара. Бүгүн аан дойду үрдүнэн Ньургуһун күнэ бэлиэтэнэр. Онуоха бу өрөбүллэргэ оҕо айымньытын дыбарыһын педагогтара маастар-кылаас оҥордулар. Тэрээһин сүрүн сыала айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыан итиэннэ дьиэ кэргэн туһалаах дьарыгын тэрийии. Хас биирдии кыттааччыны уопуттаах педагогтар араас матырыйаалтан ньургуһун сибэккини оҥорон чочуйан таһаарарга үөрэттилэр. Итиэннэ инникитин өрөбүл ахсын ыытыллар араас хайысхалаах маастар-кылаастар үтүө үгэс буолуохтара диэн санааларын эттилэр. Сүрдээх уустук эбит. Хаһан даҕаны быннык уустук буолуо дии санаабатаҕым кумааҕынан оҥорор оҥоһуктары. Биллэн турар, өй гимнастиката буолуон сөп дии санаатым. Тарбах үлэтэ, тарбах имигэһэ наада эбит дии санаатым. Онотон кэрэҕэ уһуйуу, кэрэҕэ үөрэтии буоллаҕа дии. Бу үлүгэрдээх кумааҕынан олох тыыннаах ньургуһун курдук сахаххай, күөх, араҥас ньургуһуннары оҥорор оҥорон дьиэҕэ турурдахха ньургуһун тыллары игинэн да турурдахха үрдээх үчүгэй буоллаҕа дии кэрэ оҥоһуктар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Сэргэлээх уоттара культурнай киинигэр Саха сирин худуоһунньуктарын союһун чилиэннэрэ, скульптор Афанасий Романов уонна живописец Валерий Бессонов быыстапкалара көрдөрүүгэ турда. Манна айар-тутар дьон төһө да ураты хайысхаҕа үлэлээтэллэр, айымньылара дьүөрэлэспитэ, көрөөччү болҕомтотун тарта. Холобур, худуоһунньук, төрүкү хаан уруу хаһаах Валерий Бессонов 77 сылтан саҕалаан айбыт барыта 60 ахсааннаах үлэтин аҕалбыт. Оттон скульптор Афанасий Романов таастан, боруонсаттан, гипсэттэн оҥорбут 11 айымньытын көрдөрдө. Олонхо тематыгар анаммыт. Оны хатылтаата булут самала Всероссийская выставка ходила. Сылдьыбыттар бу үлэлэр. Онно манна дойдубал, конечно, бу көрдөрөбүт. Балта свиэйдэх бу ааспыт сыл илэрэ аһылаҕын бутун. Бу чааска сономут итинник үлэ-үөрэх күнэ ситиһиилээх буолун көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт өссө элбэх сонуну эһиги nvkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Билигин күндү көрөөччүлэрбит ыалдьыттарга биһиги болҕойобут. Марк Жирков аатынан эдэр пианистар күрэстэрин туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиги ыалдьыттардаах олоробут. Бүлүү улууһун баһылыга Сергей Винокуров уонна Марк Николаевич Жирков аатынан норуоттар икки ардыларынааҕы эдэр пианистар күрэстэрин лауреата биһиэхэ манна кэлэн олорор Игорь Захаров. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарданан. Үтүө сарсыарда. Севде бастаан бу күрэх туһунан дьоҥҥо кэпсээн саҕалыахха. Хаһааҥҥыттан ыыталлар? Оттон бу аан дойдута таһымнаах Мар Николай Жирковка анаммыт күрэх дьигинэ былырыын буолуохтаах этэ. Былырыын күһүн. Онон били пандемиянан сибээстээн быйылгы 2021 сылга көспүтэ. Оннуттан бу муус ус муус устар 10 уонна 14 күннэригэр буолбута. Вот түөрт хонук, түөрт күн. Вот оннуттан биир өттүнэн оруобуна төрөөбүт күнүгэр муус устар онус күнүгэр бу конкурс аһыллыбыта. Сөп түбэһэннэрин эбит Сөп түбэһэннэрин барыта 31 эдэр пианистар вот көрөстөспүттэрэ. Манна улахан составтаах жюри үлэлээбитэ. Вот Писарев Андрей Александрович диэн аан дойдуга биллэр улахан пианист бу Чайковскай атынан консерватория фортепианнай отделениетын декана. Вот, биэс киһилээх. Манна биһиги республикаттан икки киһи эмиэ бу жюри составыгар киирэннэр үлэлээбиттэрэ. Вот, итиннэ холобура Лариса Сулеймановна Спирдонова, итиэннэ Гаврильева Ольга Ревовна диэн. Маны таһынан икки өссө эбии бу консерватория улахан эмиэ музыканнара вот бу жюригэ киирбиттэрэ. Холобура Чифанов ким ким Денис Владимирович диэн уонна Струков Александр Сергеевич диэн. Барыта улахан дьон олорбуттар. Да, улахан аан дойду биллэр пианистар вот кинилэр жюригэ олорбуттара. Оннуттан да улахан киирсии буолбута. Биһигиттэн республикаттан 11 оҕо вот бу 31 оҕоттон баран кыттыыны ылбыттара. Онно механабар сүрдээх кытынылар диэн этиэхпин баҕарабын. Дьигинэ ыллахха бу Ман Николаевич Жирков аатынан бу иккис күрэхтэһии буолар. Бастакы күрэх вокалистарга буолбута. Вот, үс сылын түгэр. Вот, 2018 сыллаахха. Ол онно икки бу үрдүк үөрэх, музыкальнай үөрэх тэрилтэлэрэ биһиги бу высшая школа музыкабыт, туох музыкальная школабыт уонна Чайковскай атынан консерватория от студеннара кыттыын ылбыттара. Онтон ол ситиһилээхтик түмүктэммитин кэннэ вот быһаарыы тан ылыллыбыта туох диэн аныгыскы бу күрэҕи уже аан дойду таһымына оҥоруохха наада диэн уонна пианистарга бу оҥоруохха наада диэн. Оннуттан биһиги үрдээн үөрэбит. Бу аан дойду бастакы биһиги улахан күрэхпит дальше ситиһилээхтик түмүктэммит. Уонна то бу кинигэлээх кэлэн олороҕут баһаастаманы көрдөрөҕүт ити тугуй? Бу бастакы аан дойду таһымнаах бу күрэхпитигэр манна буклет тахсыбыта. Манна бу туох Ман Николай Жирков туга олоҕун туга кэрчигэ. Вот бу жюри состава, программа, конкурс по расписанию. Хаһан ханна буоларын көрөн Да, ханна буолара уонна бу 31 оҕо полностью вот туохтара биографиялара кылгас уонна ханна туохха кыттыбыттара. Уонна то биһиэхэ манна күндү көрөөччүлэрбит бу күрэххэ баран кэлбит, миэстэлэспит уол кэлэн олорор Марк Николаевич Жирков аатынан норуоттар икки ардыларынааҕы эдэр пианистар күрэстэрин лауреата Игорь Захаров. Игорь, үтүө сарсыарда. Хайдах күрэх аастай, төһө долгутуулаах эбити оннуттан Ситиһиигинэн биллэн турар эҕэрдэлиибит. Махтал. Күрэхпит наһаа наһаа долгутуулаах уонна атмосфернай диэххэ сөп. Билиҥҥи билиҥҥи диэтэххинэ. Уонна бастатан туран махталбын тиэрдиэм этэ Сергей Николаевичка, Бүлүү улууһун администрациятыгар туус бэйэм ааппыттан уонна оскуолам үрдүкү музыка оскуолатын аатыттан. Конкурска кыттар диэн долгутуулаах, өр бэлэмнэниилээх, олус диэн эппиэтинэстээх уонна чэ онон наһаа үчүгэй. Бу көрөбүт дии оонньуулар аргун. Ау тиким. Видеолары көрөбүт. Аты бэйэн хаһааҥҥыттан бу пианиноҕа оонньуугунуй оҕурдахыттан булу? Алта хаспыттан музыка дүгө оскуолатыгар киирбитим. Галина Юрьевна Попова кылааһыгар. Кини кылааһыттан бу үс оҕо кыттыбыта. Мин выпускник курдук кыттыбытым уже. Кини кылааһыттан тахаммын. Оскуоланы бүтэрэммин Казань куоракка консерваторияҕа үөрэммитим. Уже бүтэрэн кэлэн бу кыттыахтаах этим студент курдук. Гынан карантинтан хоттан бу конкурспут нар хаҕарыйан биэрбитэ. Ол иһин дьэ бу уже бүтэрэн бараммын кыттабын. Кытынным. Атын дьэ пианистары кытта көрүстээн дии. Көрсөн. Опыт атастаһыыта бу туһунан дьэ кэпсээр. Оттон улахан ураты хуохта. Уратыта хуох гынан барантан хим бир атын оҕо бар атын дьоннор оонньууларын көрөргө хим бир туох эрэ туох диэххэ Интэриэһинэй. Композицияны толорбуккун онтуттан эмиэ тутулуктааҕа буолуо дии. Онтон бастакы турга туох эбиһээт полифония, соната, классическая соната, этюд уонна сахалыы произведение. Саха, саха композитордарын произведениелара. Иккис тур буоллаҕына романтическое улахан произведение. Айымньы этюд, эмиэ концертный этюд, эбэтэр нучча композитордарын произведениелара. Уонна Танец Стерхов диэн каталогтар үҥкүүлэрэ, Жирков Жан суруйбут произведениелара. Үчүгэйин. Ол хаама интэриэһинэй диэн нуччалар, нуччалар диэн омуктар, атын омуктар онньуулара, саха музыкатын онньуулара диэн олус наһаа интэриэһинэй этэ. Хайдах истэр эбиттэрин, хайдах бээлэрэ ылынар эбиттэрин диэн. Хайдах эбити? Оттон Товархин майгынаталлар уонна товара хатаабыттара туох наадалаахын. Үчүгэй, аха, интэриэһинэй. Өссө күрэхпит буолар диэтигит батта дии. Аны икки сылынан эмиэ күрэх буолуоҕа. Ол онно ханнык хайысха буоларын өссө вот баһара иликпит. Вот итиннэ консерватория салалтатын кытта эмиэ кэпсэтиилэр бар буолуохтара. Уонна оттон бу республика культуратын министерствотын кытта уонна бу үрдүкү музыкальнай школаны кытта эмиэ. Оннуттан бары бииргэ куолаан бу конкурс биһи оҥоробут. Оннуттан биһиги үөрүүбүт диэн бу 11 биһи республикаттан кыттыбыт оҕоттон түөрдэ миэстэлэстэ. Бу улахан ситиһии буолар. Онон холобура бу биһиги үрдүкү музыкальнай школабыт, высшая школа музыки, Вот бу хүттэ улахан туохтаа көһүннэ, кылаастаа көһүннэ. Ол шөөн дьэ бу Мар Жирков аатын үйэтиттэн ити курдук улахан куоракка буолбута эмиэ туспа ситиһии дии саныыбын. Манна олус элбэх ити иһиттигит ааттаммыт жюрилар, улахан ааттаммыт жюрилар уонна бу араас бу пианист өттүтүгэр дьэ таһымнаах оҕолор кэлэн кыттыбыттара бу эмиэ улахан ситиһии буолар. Онтон эһиэхэ махтанабыт. Салгыы даҕаны бу үлэҕитин ыытаргытыгар өссө кэлэр күрэҕи биһиэрэни кэтэһэбит. Эйиэхэ өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Бу күннэргэ Амма улууһун Бөтүн нэһилиэгэр улуус дьахталларын сэбиэтин бастакы форума тэрилиннэ. Манна оройуон бары нэһилиэктэриттэн дьахталлар хамсааһыннарын активистара уонна эдэр ийэлэр кыттыыны ыллылар. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжекка. Амма улуһун социальнай-экономическай сайдыытыгар улахан кылааттарын киллэрэр түмсүүлэрин үлэтигэр улахан оруолу дьахталлар хамсааһыннара ылар. Ол курдук оройуоҥҥа Арассыыйа ийэлэрэ, дьүөгэлиилэр форум, эдэр ийэлэр холбоһуктара, дьахталлар кэмитиэттэрэ, онтон да атын түмсүүлэр улуус кэрэ аҥардарын барыларын сомоҕолууллар. Бу күннэргэ улуус дьахталларын биир сиргэ түмэн, Амма улууһун дьахталларын түмсүүлэрин сэбиэтин маҥнайгы форума тэрилиннэ. Бу совет диэн биһиги дьахталлар түмсүүлэрин совета диэн бу аата биһиги Амма улууһугар баар бары дьахталлар түмсүүлэрин уонна дьахталлар тэрилтэлэрин барытын бииргэ холбоон совет диэн тэрийдибит буолар. Ол иһин биһиэхэ бастакы форум диэн ааттанар. Бу бастакы форумут биһиэхэ бу Бөтүҥ нэһилиэгэр тэриллибитэ диэн буолар. Биһиги бу Бөтүҥмүт нэһилиэгиттэн элбэх ааттаах-суоллаах дьахтар салайааччылар үүнэн сайдан тахсыбыттара. Ол курдук аттатылыахха сөп Анна Михайловна Васильеваны, Герой Ананы өр сылларга манна Бөтүҥ нэһилиэгэр сэбиэт бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит. Биһи киэҥ тутта ааттыыбыт Николаева Светлана Ефимовнаны, биһи киэн тутта ааттыыбыт бары ытыктыыр, таптыыр, билигин да саныыр киһибитин Прасковья Ивановна Емельянованы. Бу биһиги улуустааҕы сэбиэппит састааба тоҕус киһиттэн составтаах. Манна буоллаҕына биһиэхэ киирэллэр түмсүүлэрбит биһиэхэ Матери России улахан түмсүүлэрбитинэн буолаллар уонна подруги форумнаахпыт. Ону таһынан бу биһиги эдэр кыргыттарбыт, эдэр ийэлэрбит, эбээлэрбит түмсүүлэрэ бар. Ол түмсүүлэр бары бу совет иһигэр киирэллэр. Тэрээһиҥҥэ дьахталлар хамсааһыннарын салайааччылара бары кэриэтэ кыттыыны ыллылар. Кинилэр үлэлэрин-хамнастарын туһунан сырдаттылар, үлэлэрин уопутуттан үллэһиннилэр. Нашему уже форуму и движению нашему уже три года. И вот 26 апреля будет как раз ВКС, Евгения Савина проводит, да, со всеми, значит, по трехлетию. Поэтому мы уже какие-то итоги подводим. Конечно, год пандемии дал о себе знать, немного было застойно, да, но тем не менее выполняли по онлайн, что-то работали да, дистанционно. А сейчас вот движение опять просыпается, рождается, это очень радует. А так мы провели, например, в 2019 году у нас прекрасный прошел десант по всем наслегам. Мы выявили проблемы, вот именно какие в наслегах у женщин, да, и какую роль женщины играют в реализации проектов, как они могут помочь по развитию своего наслега, как они могут внести свою лепту, да. Вот мы объездили все, выявили проблемы, потом с этими проблемами вышли на все различные единицы. Мы круглый стол провели с главным экономистом района, Мы встретились с главой, мы провели потом форум, где были приглашены администрации, да, форум от стратегии к действию, где приняли решение, как должны работать наши женщины. Да. Вообще мы за консолидацию и то, что вот организовали совет общественных организаций, да, и то, что нас всех консолидирует, я, например, считаю, что это очень правильное своевременное действие, да, потому что вместе мы сила. Форум биир үөрүүлээх түгэнинэн Супер бабушка республикатааҕы күрэххэ Гран-при буолбут Анна Васильеваны уонна Далбар Хотун күрэххэ Мааны Хотун аатын сүкпүт Александра Егорованы чиэстээтилэр. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин. Биһи көрөөччүлэрбит биһиэхэ WhatsApp-ка суруйаллар. Ол курдук дьарам Таатта диэн Таатта үрэх аатынан Ытык Күөл диэн күөл аатынан диэн суруйаллар. Горнай Күрүөлээх диэн күөрэ диэн от аатынан ааттаммыт диэн бу эмиэ биһиэхэ көрөөччүлэрбит бэйэлэрин санааларын үллэстэллэр. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит суолга сэрэхтээх буолун диэн рубрикабытыгар киирэбит. Билигин суолга Суолга сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекциятын пропагандаҕа инспектора Күннэй Иванова биһиги устуудьабытыгар кэллэ. Күннэй үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан Гея, Дьулус, үтүө сарсыарданнан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Ыам ыйын тохсус күнүттэн сүүрбэ иккис күнүгэр дылы Дьокуускай куоракка Сэргэлээх шоссетыгар баар Сосновый бор оҕо сынньанар уонна доруобуйатын көрдөрөр киинигэр сүүрбэ төрдүс өрөспүүбүлүкэтээҕи ЮИД диэн юный инспектор дорожного движения диэн сменаҕа уон сааһыттан 12 сааһыгар дылы оскуола оҕолор мустан Малая академия дорожных наук диэн ГИБДД инспектордары уонна бу санаторий үлэһиттэрэ оҕолору кытары үлэтиттэн хаартыскалары көрөбүт. Манна сэттэ оройуонтан кэллилэр Нам, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Хаҥалас, Горнай, Мииринэй, Мэҥэ Хаҥалас уонна үс этэрээт Дьокуускай куорат үһүс сүүрбэ уонна классическай гимназия оҕолорун этэрээттэрэ кэлэн күн аайы тэрээһиннэр, дьарыктар буола тураллар. Ону таһынан оҕолор бэйэлэрин доруобуйаларын эмиэ көрдөрүнэллэр. Кэлиэхтэрин иннинэ этэрээттэр бэйэлэрин оройуоннарыгар бу кыайбыт этэрээттэр кэллилэр. Манна кыайбыт бу нэдиэлэҕэ дьэ түмүктэнээри турар. Ол түмүктэннэҕинэ кыайбыт этэрээт российскай күрэххэ барыаҕа. Бу санаторийга өссө биһи сменабытын кытары Юн армия диэн оҕо смената үлэлии турар. ГИБДД үлэһиттэрэ суол быраабылатын үөрэтэллэр, правовой урок, автогородок, спорт өттүнэн үөрэхтэри ыыталлар. МЧС үлэһитэ, үлэһиттэрэ бастакы медицинскэй көмө уонна оҕо мууска оонньуур сэрэхтээҕин туһунан сүрдээх интэриэһинэй бу дьарыктары ыыта сылдьаллар. Бу тэрээһиннэр тэрээһиннэргэ оҕолоро главное доҕордоһоллор уонна хайдах салгыы дойдуларыгар тиийэн табаарыстарыгар суолга сэрэхтээх буолары пропагандалыыры толкуйдууллар, опыт атастаһаллар. Биир үчүгэй сонуммут диэн ГИБДД үлэһиттэрэ Щит и лира творческай фестивальга көхтөөхтүк кытыннылар. Ол курдук, Бурцев Владимир ОДПС инспектора бастакы степеннээх лауреат, пропаганда инспектора Гуляева Елена икки степеннээх дипломат уонна кини студент кыыһа көмүс куолас буолла, Сиэтин Сергей кыыһа Олеся первой степеннээх эмиэ лауреат буолла. Эҕэрдэлиэххэйиҥ. Уонна ГИБДД былааннарыттан муус устар ыйга туох буолар диир буоллахха билигин сүүрбэ тохсуска дылы уон ахсыстан сүүрбэ тохсуска дылы тонировка диэн операция буола турар. Бу санатан эттэхпинэ, күн сырдыга тимир көлөҕө 75 бырыһыан киириэхтээх диэн быраабыла быһыытынан уонна дьэ матасыыкылларбыт элбээн матасыыкыл диэн операция саҕаланна. Профилактика өттүнэн кэпсээтэххэ билигин сүрдээх халтыраан, онон убастабыллаах суоппардар, сатыы сылдьааччылар бары суолга иискэ сэрэхтээх буолуҥ, автобуска киириигэ, таккыыга тимир көлөҕүтүгэр олордугут даҕаны анал харыстыыр куру бары кэтиҥ, иилиниҥ, оҕолорго суол быраабылатын өрүү хатыылыы сылдьыҥ, суолга иискэ сэрэхтээх буолуҥ, этэҥҥэ айаннааҥ. Күннэ иһитиннэрииҥ иһин махтанабыт. Ото билигин айаҥҥа хуоппардарга эрэ буолбакка саһатыы хаама сылдьар дьоҥҥо наһаа халтараан дии киһи олох атаххытыгар олох сөптөөх билиҥҥи халтарааҥҥа сөптөөх атах таҥаһын кэтэргитигэр уонна ыксаабакка арыы эрдэ үлэҕит үөрэххит буолу бириэмэтин эрдэ таххаргытыгар эһиэхэ сүбэлиэхпит этэ уонна биллэн турар суоппардарга эһиэхэ эмиэ сэрэхтээх буолуҥ диэн этэбит. Суолга хаама сылдьан бу наушниккытын иҥэн барытын устун дии. Орохтор чахчы маннык сотовайдарын көрө-көрө хаамаллар дии. Улахан бай наушниктаах онон олох этэргэ ылы Болҕомтолоох буолуҥ, сэрэхтээх буолуҥ диэн эһиэхэ этэбит. Манна илдьиттэр кэлэллэр үтүө сарсыарда Мэйэ Хаҥаласка Төҥүлү нэһилиэгэр кырдьаҕас бөһүөлэктэргэ биирдэстэрэ. Былыр биһиги эрабыт 1500 сыллардаахха үһүйээн кэпсииринэн Быйаҥ Төнүлгэ диэн улахан ойуун олорбут сэттэ уоллаах эбит. Үһүйээн этэринэн ол ойуун аатынан ааттаммыт Хотун Төҥүлү эбэбит. Лэгэнтэй Тиитэп ыытар Төҥүлү бөһүөлэгиттэн бу үһүйээн диэн. Үксүгэр били үһүйээн быһыытынан биһиги нэһилиэктэр ааттарын билэбит дии. Маныаха оттон илдьиттэр манан түмүктэннилэр, үксэ манна эҕэрдэлэр эбит, манна то бириэмэ баар буоллаҕына ааҕыахпыт сөп. Билигин биһиги салгыы Саха сирэ сүрбэ сыл хүрбэ биирис үйэҕэ диэн рубрикабытын салгыыбыт. Күн ахсын биһиги бу республика сайдыытын кэрэһилиир интэриэһинэй чахчылары эһиэхэ сырдатабыт. Ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги бу суол-иис туһунан кэпсээбит сырдаппыт эбит буоллахпытына, бүгүн Саха сиригэр спортивнай объектары тутуу туһунан билсэбит. Хаантан эттэххэ, 17 сыл иһигэр спортивнай объектары тутууну үбүлээһин 9 төгүл улаатта. 2003 сыллаахха стадионнары уонна спортивнай комплекстары тутууга 64 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүт эбит буоллаҕына, ааспыт сылга 596 мөлүйүөн солкуобай үп көрүллүбүт. Хас биирдии Саха сирин олохтооҕо чөл, доруобай туруктаах буоларын ситиһии сүрүн сорукпут. Бу сүрбэ сыл иһигэр Саха сиригэр барыта 177 спортивнай объект тутулунна. Саамай бөдөҥ тутууларынан 9 стадион буолар. Бу спортивнай ареналар 3000 көрөөччүнү мунньар кыахтаахтар. Республика улуустарын кииннэригэр 49 саҥа спортивнай киин уонна комплекс тутуллан үлэҕэ киирдэ. Саамай кыра да нэһилиэк олохтоохторо спордунан дьарыктанар кыахтаннылар. Ол курдук, аҕыйах нэһилиэнньэлээх нэһилиэктэргэ 39 спортсаала тутулунна. Онтон идэтийбит спортсменнар анал спорт кииннэргэ дьарыктаналлар. Холобура, хайыһардьыттар Алдаҥҥа. Маны тэҥэ улахан саҥа бассейннар Дьокуускайга, Жатайга үлэлииллэр. Сотору кэминэн Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр эмиэ саҥа бассейн үлэҕэ киириэҕэ. Үтүө саданан күндү көрөөччүлэрбит, үөрэ-көтө уһуктабыт, саҥа күммүтүн биһиги алгыытабыт киин куоракка 9 чааһы 1 мүнүүтэ ааста. Онтон өрөспүүбүлүкэ күнүн көрсө биһиги редакция челлендж биллэрэбит. Таптыыбын Сахам сирин диэн ырыаны толорууга эһиги бу дьиэ кэргэнитин кытта эбэтэр биир идэлээхтэргитин кытта сүрдээх үчүгдүк бу ырыаны толороргутун устан ыытын, телефоҥҥу сарбылахатан хытыары тутун уонна утро nvk собачка mail.ru диэн бу биһиги электронный почтабытыгар ыытын, ааккытын, телефоҥҥутун суруйаргытын умнумаҥ уонна күн ахсын биһиги бу эһиги ыыппыт видеоларгытын көрдөрүөхпүт. Ото баҕар аҕам хастаах дьон челлендж диэн ити тугу этэр баайалары диэхтэрэ. Эһиги видео устан ыытыаххытын наада сээп ыллыыргытын, маннык хытыары тутаҕыт уонна дьэ ыллыыгыт уонна биһиги электроннай почтабытыгар ыытаарыҥ. Биһи электроннай почтабыт экраҥҥа көстөр. Аныаха ханнык ырыаны ыллыыбытый диэн толкуйдуур буолуохтааххыт. Бу өрөспүүбүлүкэ күнүн көрсө бу маннык ырыа буолар. Иннокентий Павлов тылларыгар Таптыыбын кылгас сайыннаах, тыйыс төрөөбүт дойдубун, кымыс, үүт сүөгэй быйаҥнаах, күөх сирэм саамал уйгутун. Сипсиэр суугун аргыстаах, тулалыыр бу кэрэ тыабын, сүрэҕи сүүйэр алыптаах, сахам сирин таптыыбын. Туналыйар налыы алаас, торҕо солконнон тупсаран, тыымпы күөлүгэр таалалаан, тыал күөлэһийэ устара. Таптыыбын, кылгас сайыннаах, тыйыс төрөөбүт дойдубун, кымыс, үүт-сүөгэй быйаҥнаах Сахам сирин таптыыбын. Бу ырыаны ыллааҥҥыт ыытаргытын кэтэһэбит. Ыллааҥы буотаҕын хорохтор хоһоон ыыталлар Ыллаан ыытыаххытын наада. Уна тор хаачыстыбанан биһиги эмиэ көрөбүт, холобура били хороҕор таһырдьа устаргытыгар били тыаллаах паайа буллаҕына эмиэ сүрдээх үчүгэй болҕойон кыһаллан тураҥҥыт устан ыытаарын биһиги салгыы барабыт. Билигин биһиги салгыы барабыт уонна биллэн турар халлаан туругар болҕойобут. Бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билигин биһиги билиһиннэриэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс 2-3 градус тымныы, илин эҥэр 2-4, соҕуруу улуустарга 5-6 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 3-5, Өлүөнэ алын тардыытынан 3-6 градус тымныы, арҕаа улуустарга күнүс 1-2 градус тымныы, Халыма-Индигир улуустарыгар 6 кыраадыс сылаас, 6 кыраадыс тымныы, Дьааҥыга 3-6 кыраадыс, хотугулар улуустарга 84 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 7 чааска 7 кыраадыс тымныы. Салгын баттааһына 752 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулар арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах. Уонна бүгүн күнүс 1-3 кыраадыс тымныы буолуо. Сандал сааспыт эргиллэн тиийэн кэлбитэ киһи хадара настроениетыгар, сүргэтигэр наһаа биллэр. Дии хастар да холобур биһиги урут бу кыһыннары 5 чааска туран кэлэрэй буолахпытына хабыс хараҥа, тыаллаах наһаа тымныы кыһын ааспыта дии. Онтон билигин хастар да хата турдаха арый даҕаны таҥас чарааһаабыт уонна күн тыкпыт. Ото наһаа да күн күн тыкпатар күммүт күммүт уһаан хадара хастар да түтүгэр сып-сырдык буолар, хараҥа ыйым буолбатах, онон киһи хадара дьыл кэмиттэн эмиэ наһаа тутулуктаах киһи туга биле оннооҕор халлаан былыттаах буоллаҕына киһи кырата хадара биле баттанар курдук ото күннээх үтүө хасырда киһи биле үөрэ-көтө уһуктар. Онтон билигин былаана Саха сирэ информационный биэрии сонуннары эһиэхэ кэпсиир. Үтүө сарсыарданан сонуну көрөҕүт студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Ууга барбыт дьиэни муниципальнай бас билиигэ биэрбэккэ эрэ компенсация быһыытынан ылбыт дьиэлэригэр быраабы регистрациялыыр сатаммат. Росреестр тустаах докумуону толорорун аккаастаата. Сокуон быһыытынан ыксаллаах быһыы-майгы содулугар киһи олорор кыаҕыттан тахсыбыт дьиэтин уонна тутуу баар учаастагын регион эбэтэр муниципалитет бас билиитигэр биэрбит эрэ түгэнигэр судаарыстыбаттан социальнай көмөнү ылар. Ити эрээри кэккэ региоҥҥа итинник дуогабары түһэрсибэттэр, холобур 2019 сүрбэ сылларга Уһук Илин уокурукка халлааҥҥа оҕустарбыт ыал 1239 дьиэтигэр өйөбүлгэ тиксибит. Мантан 419 эрэ тутуу муниципальнай бас билиигэ бэриллибит. Дьокуускайга World Skills сүүмэрдиир түһүмэхтэрэ саҕаланна. Санатан эттэххэ, Саха сирин хамаандата уопсайа 90 көрүҥҥэ күрэхтэһэр. Кыайыылаахтар от ыйыгар Башкортостаҥҥа тохсус төгүлүн ыытыллар национальнай чемпионакка кыттар чиэскэ тиксиэхтэрэ. Дьокуускай оскуолаларыгар кибер-волонтердар үлэлээн эрэллэр. Оҕо айымньытын дыбарыаһын бырайыага быйыл грант уонна өйөбүл ылла. Бэлиэтээн эттэххэ, ааспыт сыл бу программанан оскуола оҕолоро онлайн үөрэҕи ааспыттара. Кинилэртэн сүрбэ бастыҥнара бу нэдиэлэҕэ аны бэйэлэрэ дьарык тэрийиэхтэрэ. Ол курдук бу күрэххэ кыайаммыт биһиги оҕолору интернет ситимигэр хайдах сөпкө интернет ситиминэн туһанарга үөрэтэбит. Сүүрбэ оҕону хабаммыт, кинилэр үөрэх ааһа сылдьаллар. Биһиги былааммытыгар пока биэс оскуола бар. Биэс оскуолаҕа бараммыт оҕолору үөрэтиэхтээхпит. Дворец үөрэнээччилэригэр эмиэ үөрэх ыытыллыбыта. Дьокуускайга үс күн устата республикаҕа доруобуйа сылыгар туһуламмыт волейбол турнирыгар күрэхтэһии буолла. Тэрээһини 1981-99 сылларга Саха СССР оскуолатын бүтэрбит выпускниктар иилээн-саҕалаан тэрийдилэр. Волейбол кыайыы биир сыла спорт дыбарыһыгар барда, онтон холобур Юность стадиоҥҥа субуота күн турнир үөрүүлээх арыллыыта буолбута. Бэлиэ түгэҥҥэ туһаайан кыттааччылар саха сомоҕон күүтүн туруорбуттара. Ол эбэтэр үөһэттэн көрдөххө, Саха сирин былааҕын санатар курдук. Халлаан күөх, үрүҥ, кыһыл уонна от күөх дьүһүннээх таҥаһы кэтэн выпускниктар үҥкүүлээбиттэрэ. Маныаха быйылгы волейбол күрэҕин 1987 сыллаахха оскуоланы бүтэрбиттэр тэрийдилэр. Онтон да салгыы араас күрэхтэр, акциялар күргүөмнээхтик барыахтара диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Былырыыҥҥыттан биһи хаҕындыы мустан эрэ сообщество диэн. Ол эрээри холор аҕуһун үстэринэн аҕуһун биэстэринэн атын выпускниктар баха бэйэлэрин өттүлэриттэн сүрдээх күүскэ үлэни ыытпыттара, ыыта да тураллар булахтара. Оттон бу сообщество тэриллэн баран бу биһи аан бастакы тэрээһиммит. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Биһиги биэрибитин салгыбыт күндү көрөөччүлэрбит. Онтон бу күҥҥэ сулустар туох диэн сүбэлииллэрин ону салгыы көрүөххэ уонна истиэххэ. Хой бэлиэлэргэ саҥа нэдиэлэ эйиэхэ кэрэни түстүөҕэ. Үлэҕэ табыллыаҥ, кэллиэгэлэргин кытта биир-биэс тыла суох уопсай тылы булуоҥ. Таптал чааһыгар үчүгэй уларыйыы тахсар чинчилээх. Оҕустар, үлэҕэр уларыйыы-тэлэрийии баар, үп-харчы өттүгэр эппиэтинэстээх буол. Дьылабый кэпсэтиини былааннаама, салалтаҥ айаҥҥа ыытаары гыннаҕына аккаастаныма диэн сүбэлииллэр. Игирэлэр, бэйэҕин бырастыы гынарга үөрэн. Киһи барыта сыыһар, онон бэйэҕин аһары буруйданыма. Саамай сүрүнэ сөптөөх быһаарыныыны ылынан, инниҥ хоту баран ис. Рак билэлээхтэргэ кыһалҕаны чугас дьоҥҥун, доҕотторгун, кэллиэгэлэргин кытта үллэстэргин кыбыстыма. Бу күннэргэ харчыга ыктарыаҥ, иэскэ киириэххин сөп. Санааҕын бэйэҕэр тута сылдьыма, тапталлааххар барытын кэпсээ. Хахай, эппиэтинэһи ылынан, өйдөөн, боччумнаах соҕустук сылдьарыҥ наада. Майгын түргэнник уларыйар, биирдэ үөрэҕин, биирдэ кыйаханан тураҕын. Элбэх киһи эйгэтиттэн саллар. Кыыс бэлэлээхтэргэ хайдах бааргынан сырыт, үрдүктүк тутта сатаама. Үлэҕэр тобуллаҕас толкуйдаах буол, эйигиттэн салалтаҥ ону ирдиир. Билигин эн тас көстүүгүнэн Былааһылаҕын, эйигин сөбүлүү көрөөччүлэр бааллар. Ыйааһын бэлэлээхтэргэ олус кэлиэххин-барыаххын баҕараҕын, иллэҥ кэмҥэр даачаҕа, айылҕаҕа сырыт диэн сулустар сүбэлииллэр. Карьера туһуттан эйигин таҥнарыахтарын сөп, харчыгын харыстаа, доруобуйаҕын көрүн уонна үчүгэй настырыанньалаах буол. Скорпион бэлэлээхтэргэ дьиэ салгына тупсарыгар үлэлиэххин наада, дьиэлээхтэргин кытта сыһыан мөлтөөбүт, бу күннэргэ үлэҕэ улахан ситиһии суох. Харчы тардар дьоҕургун сайыннарыаҥ, дьыалаҕар куолугар бэрээдэктэниэҥ. Охчут бэлэлээхтэргэ хобу-сиби тарҕатыма, хобу-сиби тарҕатыма, итэҕэстэргин ырытыма, кими да албыннаама, аны тылгыттан хаптаран айдаан үөскүөн сөп. Холостуойдары соһуччу билсии-көрсүү күүтэр. Чубуку бэлэлээхтэргэ өрүү үчүгэйи эрэ санаа, чугас дьонуҥ кыһалҕаламмыттар, кинилэргэ көмөлөс. Ис санааҕын бэйэҕэр тутума, хайаан да аһаҕастык кэпсэт. Күрүлгэн, бэйэҕин сайыннараргар олус таһаарыылаах күн, эбии үөрэх курстарыгар сылдьан бэйэҕин сайыннар. Доруобуйаҥ мөлтөөбүт, көрдөрүнүөххүн наада, минньигэһи сиргин аччатар бириэмэ уолдьаспыт. Балыктар, дьоҥҥо махтана үөрэн, Эн тускар дьон кыһалларын буолуохтааҕын курдук ылыныма, атыттарга эмиэ көмөлөһө сатаа. Реалистары улахан ситиһии күүтэр, атын эппиэтинэстээх дуоһунастаныахтарын сөп. Күндү көрөөччүлэрбит хас биирдигитигэр истиҥ эҕэрдэ буолун онно бүгүҥҥү күҥҥүт былааннаабыккыт хоту аастын диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Манна илдьиттэр кэлэллэр спасибо большое за новый день диэбиттэр. Эһиэхэ биһиги махтанабыт биһигини кытта өрүү бииргэ буоларбытыгар. Геялаах дьулуһу көрдөхпүтүнэ киһи утуйа сытыа да турабыт буо дьон хаста да үлэлии сылдьарын көрдөхпүтүнэ биһи да утуйа сыттахпытый диэн манна ыыппыттар. Оттон хаҥа турбут биһи көрөөччүлэрбитигэр өссө биирдэ үтүө сарсыарданан онно күҥҥүт туһалаах буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Сотору кэминэн оскуоланы бүтэрээччилэр биир кэлим экзамен туттаран үөрэххэ туттарсаллара саҕаланар. Манна сиэттэрэн выпускниктарга, үөрэнээччилэргэ аналлаах сюжеты көрүөҕүҥ. Ол курдук, бөлүһүөк, суруйааччы, уһуйааччы Александр Иванович Герцен аатынан Россиятааҕы судаарыстыбаннай педагогическай университет иһинэн 12 институт баар. Олортон биирдэстэрэ Хотугу норуоттар институттара буолар. Биһиги биир идэлээхпит суруналыыс Евгения Арианова институт үлэтин, хамнаһын туһунан уонна устудьуоннары кытары көрсөн кэпсэттэ. Ону дьэ кэлэр сюжеттан көрүөҕүҥ. Александр Герцен аатынан Хотугу норуоттар институтугар Хоту, Сибиир уонна Уһук Илин региоҥҥа олорор хүрбэ алта аҕыйах сааннаах норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэллэр. Бу институтка 91 сылтан учууталлары уонна наука үлэһиттэрин бэлэмнииллэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар 17 аҕыйах сааннаах норуоттар тылларын уонна культураларын кафедраларыгар 204 устудьуон үөрэнэ сылдьар. Онтон Саха сириттэн 12 устудьуон Далгаан, Эбээн, Эбэҥки, Чукча уонна юкагир тылын үөрэтэр. Бу институтка хүрбэттэн тахса сыл үлэлээбит билигин дириэктэри солбуйааччы профессор, Алтай тылларын үөрэтэр кафедра сэбиэдиссийэ Татьяна Станиславна Назмунтинова быйылгы уонна кэлэр үөрэх дьылыгар туох уларыйыылар киирбиттэрин туһунан билиһиннэрдэ. Эһиилгэттэн ылата бу бу сыл приемуттан ылата элбиир тустаахпыт. Тоҕо диэтэххитинэ, биһиэхэ министерство иһин дэлби соҕус контрольный цифра приема биэрбитэ. Анаан диэн кыра кыра омуктарга диэн, кыра омуктар абитуриеннары ыларга диэн. Преподавателлэрбит биэлэрэ тылы билэр носителлэр Биһиги бары үөлүбүтүгэр Министерство просвещения иһигэр межведомственная рабочая группа тэрилиннэ. Ол гынан улахан баҕай былааннаахпыт. Ол быыһыгар били учебно-методическай базаны хайыннарыы диэн, оҕолорго элбэх оҕолору үөрэхэ киллэрии диэн, программалары, үөрэнэр программалары этэргэ дылы хайдыннаран биэрии диэн уонна да элбэх үлэлэр онно көрүллэллэр. Институтка устудьуоннар үөрэх таһынан норуот уус-уран оҥоһуктарын куруһуогар дьарыктаналлар. Манна Читаттан төрүттээх этнокультура үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар аспирант Иван Макаров бу эбии үөрэхтээһин кабинетын билиһиннэрдэ. Манна устудьуоннар иистэнэллэр, муостан, мастан, туостан уһаналлар. Студенты получали некий образовательный уровень, потому что школы Севера ну, малокомплектные, как мы знаем, и студенты, обучаясь, например, по направлению изучения родного языка, на учителя русского и родного, да, или историка и культуролога, они могли бы еще заниматься декоративно-прикладным искусством, создавать кружки у себя в образовательных учреждениях. Аны билигин устудьуоннар хайда бу үөрэххэ туттарсыбыттарын уонна куоракка уопсайга олохсуйбуттарын туһунан санааларын истиэҕин. 2010 сыллаахха речное училище алғыска киирэ сылдьаммын целевой наборга түбэспитим. Онно конкурска конкурс ааһаммын бу институтка үөрэнэ киирбитим. Экзаменым туттарбытым история уонна обществознание направлениеннан уонна русский. МСГ диэн общежитие олоробун. Преподавательлэр сыһыаннара, поддержкалара институтка ынырык үчүгэй. Оскуоланы бүтэрэр оҕолорго баҕарыам этэ эрдэттэн үчүгэйдик экзаменнарга бэлэмнэнин, наһаа куттаныман, туох да куттала суох буолуо, барыта үчүгэй буолуо. Син биир эһиги өйгүтүгэр туох эрэ баар буолуохтаах, онно ол ол билиги эһиэхэ экзамеҥҥытыгар көмөлөһүөхтэрэ. Я владею языком, я из традиционной семьи, вот, из кочевой семьи. Поступила я сюда по целевому направлению с Таймырского района. Вот, и я заканчиваю и должна тоже уехать на родину и преподавать родной язык. У меня направление родной язык и литература. Желающим поступить в Институт народов Севера главное не бояться вступительных испытаний, потому что в любом случае главное иметь желание. Если вы хотите этого, то вы обязательно поступите. Бу курдук хотугу аҕыйах саана норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэн чинчийэр институт сылын ахсын үрдүк үөрэхтээх, сайдыылаах, бэйэлэрин төрүт тылларын билэр үрдүк таһымнаах специалистэри бэлэмниир. Онон оскуоланы бүтэрээри сылдьар үөрэнээччилэр бастыҥ үөрэх кыһата Александр Герцен аатынан Хотугу норуоттар институттара эһигини кэтэһэр. Саҥа күҥҥэ анаан Евгения Арьянова, Санкт-Петербург. Быйыл доруобуйа сылыгар олоҕуран Россия үтүөлээх уонна Саха Республикатын народнай артыыһа, үҥкүүһүт, хореограф Афанасий Дмитриевич Афанасьев аатынан бэһис төгүлүн ыытыллар үбүлүөйдээх үҥкүү күрэҕэ муус устар ый хүрбэ төрдүс күнүгэр ыытыллыаҕа. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Сахабыт сиригэр үҥкүү эйгэтигэр элбэх саҥа сүүрээни киллэрэн, дойдубутун киэҥ сирдэргэ элбэх тааттаппыт, үгүс көлүөнэ ыччаты үҥкүү тэтимигэр уһуйбут, киэҥ туттар ытыктыыр киһибит үҥкүү артыыһа, хореограф Афанасий Дмитриевич Афанасьев өрүү олох тэтимигэр сылдьар. Муус ыстарыы 24 күнүгэр Модун успуорт киинигэр Сахабыт сирин үҥкүүнү таптааччыларыгар анаан Браво Дэнсер диэн бэйэтэ айар күрэҕин бэһис төгүлүн ыытыаҕа. Оскуолаҕа жаһаны дан үҥкүү оскуолаларыгар бары үҥкүүнэн дьарыктаналлар. Браво танцор диэн үҥкүү конкурса буолан профессиональный хостук көрөр да. Кинилэр үҥкүүгэ бу олорон хаалбакка, кыра оҕолор десакка бу темаларын биэрэннэр үҥкүүлээн көрдөрөллөрө. Оҕо аймах ханнык темаҕа билигин хаалбакка да бу аан дойдуттан хаалсыбакка бары маннык үҥкүүлээн сайыммытын көрсөргө бу мустарга 29 дьылата аан дойду үҥкүүтүн күнэ. Ону бартын дьүөрэлээн, бартын культура үлэһиттэрэ, хореографтар бу үлэлииллэрин курдук, оҕолор үҥкүүлүүллэрин курдук оннук дьүөрэлээн сайдыыга, доруобуйа чөл олоҕу тутуһууга уонна чэбдигирии сылынан диэн мин бу маннык танцевальнай конкурстарбын оҥоробун. Күрэххэ бүттүүн Сахабыт сириттэн дьааһыла оҕотуттан саҕалаан аҕам саастаах дьоҥҥо тиийэ анал сүһүөҕүнэн арахсан кыттыыны ылыахтара. Ыраах уонна өрүс нөҥүө сытар улуустартан видео нөҥүө үҥкүүлэр эмиэ сыҥаланыахтара. Ханнык баҕарар темалаах үҥкүүнү, вальс да буоллун, сахалыы да буоллун, омуктуу да үҥкүүлэри, аан дойду үҥкүүтүн баран кэлэн үҥкүүлэр. Ону барыта холобура бу модун спортивнай комплекса киирэллэрэ барыта тутуһуллар, режим барыта тутуһуллар. Көрөөччүтэ суох буолар. Онно миэхэ жюрилылар Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Зинаида Попова, онно Марина Криницкая калейдоскоп үҥкүү ансамблын салайааччыта. Ону мин бэйэм жюрилыыбын, онно элбэх онно волонтердар үлэлииллэр. Күрэхтэһии, үҥкүү күрэхтэһиитэ оннук буолар. Маны тэҥэ үҥкүү киһи олоҕун уһатар, чэгиэн буолуу төрдө диэн өйүнэн-санаанан салайтаран Афанасий Дмитриевич доруобуйа сылыгар олоҕуран, бириэмэ буллар эрэ бэйэтин билиитин улуустарынан сылдьан үҥкүүгэ мастер-класс үөрэҕин эмиэ биэрэр. Верхоянскай улууска баран кэлбитим Батаайга, онно чэбдигирии ылынан баран Баатаҕай оскуолатыгар бараммын бэйэм мастер-классын биэрбитим. Онно бу кулун тутар ыйга эмиэ мин барама Таатта улууһугар Кыйы дэриэбинэтигэр тиийэммин эмиэ оскуола оҕолоругар нэһилиэнньэҕэ бараммын эмиэ чэбдигирии ылынан, доруобуйа ылынан бараммын эмиэ бэйэм мастер-классын биэрбитим. Инник элбэхтик сылдьабын. Дьон доруобуйата тупсуон наада. Олорон бу ыарыы дьаммын олорон халман наада. Бары хаамаллар мин бүгүн сырда парка хааман кэллим. Киһи бөҕөтө хаама сылдьар, күн бөҕөтө куоракка да. Онон мин бараларын бу бэйэм мин бэйэм бу холобура саастаах дьоннору да эдэр дьоннору барытын хамсыырга, имсииргэ ыҥырабын. Үйэм тухарыттан мин бэйэм үҥкүлүү сылдьабын, хамсыы сылдьабын, ол иһин хаһан даҕаны кырдьар диэҥҥэ үөрэниэхпин баҕарбаппын. Афанасий Дмитриевич үтүө санаанан салайтаран, чэгиэн буолууну, чөл олоҕу Сахабыт сирин олохтоохторугар пропагандалаан, үҥкүүгэ бэйэтин айар күрэҕин тэрийиитэ ситиһилээхтик ыытылларыгар баҕарабыт. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиги биир идэлээхпит Софья Наумова саха сатаабатаҕа суох олох аҕыйах мүнүүтэнэн быһа эфиргэ тахсыаҕа. Ханна тиийбити бүгүн туох туһунан кэпсиири, ону Софьяттан бэйэттэн билиэххэ. Софья, үтүө сарданан эфиргэ таҕыстын. Үтүө сарда. Үтүө сарданан Дьулус Гея, үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр. Урку кэмҥэ киэргэли биһиги маҕаһыынтан эрэ ылан кэтэрэ буоллахпытына кэнники дьон дьиэтигэр оҥороро үксээтэ. Онуоха киһи бэйэтэ Бу курдук кыраһыабай илиитинэн оҥорбут киэргэллэрэ ордук сыаналанар буоллулар. Бу сырда биһиги аһаҕас эфирга брошь туһунан кэпсэтиэхпит. Брошь историятын сэгэтэн көрөрөйүп буоллаххытына, аан бастакы броһу Франция кэрэ куолара айбыттара уонна дьэ бу курдук түөскэ иилинэр буолбуттара. Онтон билигин биһиги даҕаны кэрэ куоларбыт маннык эксклюзивнай киэргэллэри оҥорор уонна кэтэр дьоҥҥо атыылыыр буоллулар. Онон бу сарсыарда биһиги брошь оҥоһуллуутун, тигиллиитин туһунан кэпсэтиэхпит. Аҕыйах мүнүүтэнэн аһаҕас эфиргэ тахсыахпыт. Гея Дьулус. Софья махтанабыт наһаа үчүгэйдик. Киһи бэйэтин илиитинэн оҥорбут бэлэҕэ хаһан туохтааҕар да күндү диэн этэллэр дии. Онон оттон Дьулус эн биһиги эмиэ итинник брошь оҥоро үөрэнэн баран бэйэ-бэйэбитигэр манна хайдахтаах курдук манна Дьулус бэлэхтээтэ диэн манна түөстэр иилинэн олоробуппуна. Онотон хайаан даҕаны көрүөхпүт, биһиги гея эмиэ көрүөҕүн, блокноккун бэлэмнээр, онто барытын урна олорорун күндү көрөөччүлэрбит. Оннук. Сөп. Таатта улууһа талааннарынан баай. 2010 сыллаахха Тыараһа нэһилиэгин олохтоох эр дьоно түмсэн Алгыс ансаамбылы тэрийбиттэрэ. Быйыл ансаамбыл номнуо уон сылын бэлиэтиир. Салгыы кэлэр сюжеттан ону билиэххэ. Тулуурдаах, дьаныардаах күн дьөһөгөй оҕотун саха атын туһунан ырыа алгыс ансаамбыл толорор биир бастыҥ нүөмэрдэринэн буолар. Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгин эр дьоно түмсэн, ырыа кэрэ эйгэтигэр умсугуйан үлэлээбиттэрэ быйыл номнуо онус сыла. Өрөгөйдөөх үбүлүөй сиэринэн аан бастаан суолу тэлбит ансаамбыл маҥнайгы хараҥаччылара алгыс тэриллиитин туһунан бэрт иһирэхтик ахталлар. Иккитинчи онулаахха мин баһылыгынан таллыбытым. Манна ыаллыы ытар Тыараһа нэһилиэгэр Кыйы бөһүөлэгэр. Онно иккитинчи онулаахтан бэйэбит клубум директорын кытта Алексеев Алексей Алексеевич диэн директорбинэн кэпсэтиһэн бараммыт дьону тардар гына, сомоҕолуур гына, оннотон буоларын курдук холобура нэһилиэктэргэ эр дьон түмсүүтэ, оннотон наһаа Онтон хайдыбатах диэххэ булайы. Эр дьоннор түмсэн испэттэр. Ону кадары бу эр дьон ансамбль тэрийиэхэ диэммит санаа киирэммит 2010 сылтан хаҕалаабыппыт. Ансаамбыл солбуллубат солистарын истэригэр оскуола дириэктэрэ, кулууп исписэлииһэ, бааһынай хаһаайыстыба салайааччылара, онтон да атын эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннор бааллар. Өскөтүн бастакы кэмҥэ нэһилиэк эр дьонун аралдьытар кэрэ эйгэтигэр сыһыаран, эбии дьарыктаах буолууну тэрийэр сыаллаах буоллахтарына, билигин номнуо таһым даҕаны үрдээн, уопут даҕаны эбиллэн, араас өрөспүүбүлүкэтээҕи тэрээһиннэргэ, күөн күрэстэргэ кыттаннар элбэх ситиһиилэммиттэр. Бу улахан хитиһибит диэн ыллаа туойар кыһун диэҥҥэ гран-при үрдүк аатын үгэммит били уолаттарым биирдии блок ботуруон ыланнар дьонтон кынаттанан дьэ биһиги бу Заречнай конкурстарга эмиэ лауреат аатын эмиэ ылбыппыт. Бу Торы күөлгэ буолбукка эмиэ дипломан аатын ылбыппыт. Оттон ник ситиһиилэрбитин хайаатаха таһын ханнык барбыт конкурстарбытыгар иҥин барытыгар таһын үс иһигэр киирэммит иһин туохтаах илии тутуурдаах өттүк харалаах сылдьабыт. Аҥаардас тыараһалар эрэ буолбакка бүтүн улуус олохтоохторо алгыс уолаттарынан киэн тутталлар. Ситиһиилээх ансаамбыл үгүс дьоҥҥо холобур биэрэр аналлаах буоллаҕа. Биһи киһиттэн киһи онно бу ансаамбыл түмсүүттэн түмсүү тэриллэн барыыта элбээбитэ дьэн көрүөбүт. То диэтэххэ биһиги кэнниттэн элбэх баҕайы үҥкүү ансаамбыллара да, элбэх баҕайы ырыа ансаамбыллара тэриллэн киирэн барбыттара. Ол аата үтүөттэн, үчүгэйтэн, кэрэттэн киһи тардыһан элбэҕи айан тутуон баҕарар эбит. Билиҥҥи туругунан ансаамбыл репертуарыгар уонтан тахса ырыа баар. Ыллыыр ырыаларын уопсай сүбэннэн бэйэлэрэ талаллар эбит. Элбэҕи билэн-көрөн, үөрэнэн, алгыстар инникилэригэр элбэх соругу туруораллар. Бу кэлэр бу ааспыт иҥин сылларга ыллаабыт уолаттарбар бу юбилейбытынан өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Уонна бу хаҥа уолаттарбытын эмиэ өссө хаҥа уолаттар эмиэ хастаап киириэхтээхтэр. Ол курдук бу хаҥа табыллыбыт баһылыкпыт эмиэ бу хастааппытыгар эмиэ киириэхтээх. Ол иһин оттон инникибитигэр эмиэ өссө элбэх ырыаны үөрэтиэхпит. Оннуттан бу ааспыт бу кэлэн иһэр эмиэ ааскы кустар иҥин кэлэн иһэллэринэн уолаттарбын өссө юбилейдарынан итии-истиҥ эҕэрдэлиибин. Онно туох баар бары кэрэни олохторугар ис семьяларыгар барыларыгар өссө үчүгэй ситиһиилэри. Көхтөөх дьонноох нэһилиэк инникитэ арылхай. Алгыс ансаамбыл Саха сирин бары нэһилиэктэрин көхтөөх түмсүүлээх буоларга ыҥырар. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саха телевидениетэ, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги Мамонтенок 2 хүрбэ цирка фестивалын туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыылар Саха циркэтин администратора Анастасия Тимофеева уонна Саха циркэтин артыыһа, Саха Республикатын култууратын туйгуна Туяра Федорова. Үтүө сардана. Үтүө сарда. Быйыл дьэ Мамонтенок ити фестиваль уратытык ааста быһалаахты. Ураттык ааста. Онтон була вообще фестивальбыт буоланы биһиэнэ сүүрбэһис сыла юбилейный сыла. Урут эргэ ссылкаҕа баардахпытына тоҕуһун 1999 сыллаахха хаҕаламмыта. Онтон хас сыл аайы буолар этэ. Онтон буллаҕына бали наар циркаҕа кэлэннэр оҕолор кытталлар этэ. Билигин буоллаҕына уратта диэн уже онлайн буолла дии. Хантан-хантан быйыл кытынныларый? Ото онлайн биир өттүттэн үчүгэйэ диэн ити ыраах чугас диэбэххэ араас оройуоннартан дьоннор кыттыахтарын сөп. Уон республика уон оройуонуттан 179 оҕо кыттыыны ылла быйыл. Оны ол плюс диэххэ онлайн плюһа холобур бу чугас улуустан Нам, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы улууһуттан кытыннылар уонна бу ыраах районнар Мирнэй курдук куораттан, Верхоянскай, Өймөкөөн, Среднеколымскай курдук ыраах районнартан заявка кэллилэр. Сүрдээх бу араас жанрга видеоларын бу YouTube ссылканан таах ыытан биһэллэр ди. Оннуттан ону таһынан оннооҕор биһиэхэ Италия курдук куораттан кыттыан баҕалаахтар бааллар это Италия, Турция уонна Россия араас Россия араас куораттартан эмиэ заявка ыыппыттар. Ону була биһи бэйэбит республиканскай туохпут масштабтаах конкурспут диэммит кинилэргэ маннык үчүгэй байтык аккаастан кэспиппит. Аан дойдутааҕы биһиэхэ Мамонтенок фестиваль эмиэ баар дии, ол оннан ырбыппыт. Ото бу фестиваль хүрүн сыала хоруга туохха хатар? Оттон бу цирковой искусствоны тэнитэргэ, оҕолорго маннык көрдөрөн, үөрэтэн маннык туохтууга цирка тугун пропагандалааһын диэн буолар. Оҕо уонна дьарыктаах буоларга. Үксүгэр тугу устан ыталлар эбити? Араас жанрга олох ыттылар. Акробатика, эквилибристика, гимнастика, жонглирование, дрессура, иллюзия, пантомима, клоунада. Чэ циркаҕа баар жанрдар бары өттүттэн бары хабылыннылар. Хабылыннылар, аха. Аха. Аны инник дьаҥыт холобур көрөҥҥүт наһаа талааннаах оҕо дуу, холобур эдэр ыччат баар буоллаҕына холобур кэнники үлэҕэ ыларга гэн инник тохтар баар буолаллар. Урут Мамонтеноктан тахсыбыт уже цирканы кытта олохторун хэбээстээбит дьоннор биһиэхэ бааллар. Колледж культуры кинилэр үрүнэ киирэллэр, холобур даже цирка артыстара буолан тураллар биһиэхэ. Биһиэхэ ити ол Мамонтеноктан тахсыбыт оҕолор. Билигин үлэлии сылдьар артыыстарбыт үксүлэрэ буоллаҕына урут ити саҥа 99 сыллаахха хаҕаламмыт Мамонтенокка кэлбит оҕолор билигин уже бэйэлэрэ артыыс буолан уже билин хорохторо пенсия тахсыбыттара. Кинилэр Москваҕа баран үөрэммиттэрэ. Хорохторо була колледж культура үөрэммиттэрэ. Хорохторо була билин була Кытайга үөрэнэннэр Кытай ити билин артыстары, это Кытайтан үөрэнэн кэлэн артысты сылдьаллар. Ээ, ол оҕолорбут улаатан намну үлэҕэ киирэн үлэлии сылдьар буоллахтара дии. Наһаа үчүгэй били көрөргө олох били акробаттар этэргэ олох ынырык форманы туһа дьыккынаада буллаҕа дии. Оннук буолар дьон оттон холбура артыыс ээ бу циркаҕа үлэлиэн баҕарар оҕо тоқ диэн үөлигити спордунан дьарыктаныахтаах, чөл олоҕу тутуохтаах уонна өссө Оттон хим биир ханнык баар киһи ыннык талааннаах буолан оҕоҕо хим биир туоххара талааннааҕа көстөр. Баҕа баар буолуохтаах. Онно баҕа. Баҕардаҕына киһи тугу баар ситиһэр. Холу гимнастика гибка игин оҕолор игин аллахай баар буолаллар ону булан ол көстөн уже гибка бээлэр били кыра дьоннор уже хамсанаан иин маннык ыстаҥалаан туохтаан иин уже биллэллэр хайдах. Манна биһи көрөөччүлэрбит ыйталлар билигин циркаҕа представлениялар буолаллар дуо диэн ыйталлар. Буола тураллар. Биһиэхэ хас өрөбүл аайы волшебная лампа Аладдина диэн буола турар. Билигин бу маайга эмиэ буолуохтаах. Хас өрөбүл аайы. Мин ону көрбүтүм. Үчүгэй баа сказка барыгытын онно ыҥырабыт. Дьон дьон бөҕөтө сылдьар. Себото бу хассырда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар фестивальгит туһунан сиһилии кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Уонна халгыы даҕаны бу аан дойдутааҕы эмиэ баар диэтигитти. Ол онтон аан дойдутааҕы хаһан буолуохтааҕый? Оттон бу хаччахтар хайдах болалларыттан эһиил болох курдук онтон тутулуктаах. Түөрт сыл буолу болу булааччылар. Күүтэбит. Ону биһи кэтэһэбит уонна күүтэбит. Дьэ уонна билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги сабыс саҥа клибы биһиги телевидениебытыгар сүрэхтиибит. Бүгүн биһиги күпсүүр дьикти дорҕоонугар абылаппыт сахабыт норуотун баай култууратыгар үгэһигэр уһуйуллар Саха политехническэй лицейин Добун народнай этнофольклорнай коллектив музыкальнай клибин эһиэхэ анаан таһаарабыт. Бу манан биһиги биэрэбитин түмүктүүбүт, чэгиэн чэбдик сылдьан аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ сылдьын. Сырыыларгыт сыалаах, хонуктаргыт арыылаах, өттүк харалаах, илии тутуурдаах, хара тыы иччилэрэ, кэһиилэр, күндүлэр, мичик гынан.